Assé písíl dung. Ira resort kídí sépak actually assé píngal dung. Tili bo. Hello guys, kumpasupadung takamém ngok YouTube channel sopé, odokké silo ngo dung Silapathar, ira Silapathar town section, méyum room lo dung actually, odokké hotel lo na, odokké silo ngolu gíyé Bogibeel, édém ajjoko léngkanné, kapil, mane kapil dun supak, édém ajjo léngkanyé na, odokké video dém nolu appíng last dopé kabilangka. Thank you. Na, méyum ngolu dungko room dé actually. Sé kona. Ngolu so room so dungai, katok, kangkano ragai baru dupo dungan dagai odokké. Pangol gílende ko appíng video sém last dopé kabil dulangka. Takbong régama katoka. Assé písíl dung. Nolum ajjoko Bogibeel dolot kapil duji ajjoko léngkanpé émna médung, édém ajjoko aldu toka. Ma supak assé bottal dung, ira resort kídí sépak actually assé píngal dung. Tili Bogibeel dolor kabegé rupé, supak assé bottal dung actually, katok. Sé bona Bogibeel dolor régama. Appíngé kangkítupé, émdaggom ngo lékoda léngkan dungku nolum. Jaga sé duman po mole are, sar yul dung actually, supak. Duman porak jaga sé, aru dupo dungan daksin. Katoka nolum ajjoko ngo léngkanpé émna sesta dung. Appíng video sém last dopé kabilang odokké channel sém séko sék subscribe maraji appíng subscribe bilangka. Supak ngo gílat poi ajjoko. Asal nolum léngkanto Bogibeel dolot resort som kam.